Pa ja volim... I'm literally gonna die. Dragi gledalci, dobrodošli u novu epizodu nove emisije. Isti ljudi, a novo. Dobrodošli u Vazda Kontra sa Rajem, Mikelijem i Čmoksom Čovom. Neće. Također ovu emisiju snimamo pred publikom, uživo. Wow. Iša. Bravo čo, budoleda, bravo. Ajde, Maksa tamo, šedi tamo. Evo, gotovo. Maksa, šedi tamo. Znači, gotovo, znaš kako bi ga stavio. Evo, gotovo, vidi. Šedi tamo. Čudo. Kako je to istinito bilo? Čudo jedno. Neće biti, ajde, počnete ovo. Dragi gledalci, za vas smo napokon nešto novo spremili. Dobili smo nekakve ideje, to je za nas stvarno čudno i za ovaj kanal ne svakidašnje. Ovo je nova igra. Vazda Kontra. Zašto se zove Vazda Kontra? Jer će Vazda biti kontra. Šta to? Šta to? Sad ćemo da saznamo. Dobro pitanje. Tako je. Kao prvo, ću ti frizuru stavljam kontra. Opa! Prva stvar. Čovski da na očare, ja stavljam frizuru kontra. Eto. Aha, ja ću stavim kapu. To je baš kontra. Jer sam... A ne pada kiša, to je kontra. Nije mi ledno, ja izgorek svakako. No ajde. U svakom slučaju, Vazda Kontra je nova igra gdje ćemo mi, zavisi ko bude vodio ovaj duel, nebitno, da dajemo razna neka imena. Imena čega? Imena pjesama, imena filmova i tako dalje, tako dalje. Ali poenta će biti da se daju imena potpuno kontra. Suprotne riječi, suprotna značenja. Za ovu epizodu sam ja, mojim dobrim drugarima, spremio domaće, popularne pjesme. Imena domaćih popularnih pjesama, samo naopako, suprotno, kontra. Ko se prvi javi, ima šansu da odgovori o kojoj pjesmi zapravo pričam. Ako promaši, drugi takmičar dobija šansu da ukrade poen. U ovoj igri jeste malo drugačije jer nemamo vremensko ograničenje, već će da se takmiče ko će prvi da stigne do 10 poena. Onaj ko stigne do 10 poena ne mora da jede najljepši sos na svijetu. Da bom! Ja. Tako je, da bomb je i dalje tu u ovom kvizu, samo što smo malo promijenili ambijent ovog stola gdje oni igraju, jer smo napisali na toalet papir od 1 do 10 brojeve, da vam lakše bude da vizualizujete. I onda oni imaju svoje figurice i idu do 10 i ko prvi stigne do 10 dobije. To je igra. Mislim... Meni je sve jasno. Hvala, fuli i dome. Ajmo publiku, aplauz za prvu rundu! Hvala publiko, publika je poludela, svi smo spremni. Ružni momci stoje u kuću. Javio se prvi Miloš. Lijepe djevojke nisu napolje. Čova. Lijepe cure prolaze kroz grad. Prihvatit ćemo. Lijepe žene prolaze kroz grad. Johnny Štulić živi... Živi, joj, zvini. Johnny Depp. 1-0 za Čovu. Mislim da ste sad, nadam se, shvatili pravila. Ja nisam, ali ajde kažu to ko igre učiš, pa... Ja u životu. Se majko. Se mama. Volim te tata. Nije. Sigurno, nemoguće, čuš volim te tata. Nije. Kako si ponovi mi? Se mama. Ne znam, živi tata. Nije. Oprosti mi pape. Oprosti mi pape, tačan odgovor i Čova vodi sa 2-0. Kako si od oprosti mi pape odošala i jebi se majka. Kontra ime ove pjesme glasi ovako. Popni se na brdo. Siđi do reke je tačan odgovor i Miloš ima svoj prvi poen. Gledajte sad kako meni silazi ovo niz grlo. Opa! Kontra ime... Hvala publiko. Kontra ime ove pjesme glasi... Sigurno. Drska žena plava. Nije.
Možda, od Mina, to je tačan odgovor i ovo je 2-2. Trebao sam da razmislim da sigurno nije drska ženo plava kontra. Ali ja sam bio siguran da jeste. Kako si ti smiješan? Drska ženo plava. Kontranaziv ove pjesme glasi Sava, fino vrijeme. Izvinjam se, tražim ponovo da se ponovi. Ko Save, lijepo vrijeme. Dunave. Ja znam. Čova? Da nije možda Dunavom šibaju vetrovi. Jeste, to je tačan odgovor i to je 3-2 za Čovića Čovu. A ja koji znam da je i u grupa, ne mogu da se sjetim, šibaju vetrovi. A ima on 2 u Dunavu. Ima, ali ovat je... Oni, nije i u grupa. Tad je pjeva kako ide... Njemu to ime i prezime i u grupa. I grupa mu je ime. Mikeli, nije pojenta da udariš i da razmišljaš onda, no ako znaš, onda udariš. Si ozbiljan? Plakao bih, a smijem se. Smijem se, a plakao bih. To je to! Svaka čast. 8-8-4 do Smedereva. Čova? 4-4-2 do Beograda. I to je tačan odgovor, to je 4-3. 4-3. Ti si na trojku, jesi? Za Čovu ja bih predložio da punite do pola te čaše. Ne. Ali umrijet ćete mi, bukvalno. do pola, ne mogu da se... Ali umrijet ćete mi. Dobro. Drži kič. Čova. Pusti mod. I to je tačan odgovor, 5-3 za Čovu. Nije mi dovoljno brz, meni treba neko brz, neko jak. Ajde, pođi tamo. Laži da mi pričaš istinu. What? Ponovi. Laži da mi pričaš istinu. Laži da mi pričaš. Laž je da mi pričaš istinu. Znam. Miloš je prvi. Istina je da me lažeš. Ne znam ko ja idem. Za malo. Prihvatit ćemo jer smo tebi prihvatili prvi put žene i cure. Istina je da te lažem. Aca Lukas. Polen je, počeo je, proljeće. Neka. Ko se pije? Publika je poluđela. Izgleda da je publici Mili i Miloš kao onako underdog priča. Nova runda, idemo brzo. Tebe je smeće rodilo. Mene nije duš ubilo. Nije mene duš ubilo. To je to. Nije mene dušo ubilo. Brzo, nova runda. Tvoja je smrt, Albanija. Srpkinja me majka rodila, jeli? Nije. Čova ima šansu da ukrade. A da to nije možda pjesma jednog Sarajlije koja glasi Moje život Švicarska. To je ta pjesma. I Čova is on the roll. Jao, meni jao. Za tu moram ja da Ajde. Ka slon na tvojem stopalu. Kao ptica na mom dlanu. To je to. Kako će? To je to. Miloš se potpuno pjan vraće u igru. Kako voli. Poletio si, odjednom si poletio kao... Promenit ću i Poletio si. Idemo 5. Ti popiješ. Freška supa. Miloš. Riblja čorba. Freška supa, riblja čorba. April u Beogradu, da nije on. Za malo, ali nije. Za malo. Miloše, imate li neku ideju? Freška supa. A šta je bila rečenica? A šta je bila prva? Svježa supa, freška supa, svježa, zdrava za jelo.
Buđav Lebac. Buđav Lebac. Čovje jezik brži od glave. I Miloš dobija poene zbog čovine greške. Jednu čašu za jezik. A znaš, a kako mi te... Ajde. Casual crne trik majice. Laganica crne trik majice. Teške, bele, jakne. Ne. Svečane bele košulje. Svečane bele Anica, košulje. dobra, Tačan crni odgovor. bombarder. Ljudi, meni polako fali pjesama, jer nisam očekivao da su ubice ovoliko kompetentni u ovoj igri. Bogo mi nam fali i rakije. Meni misli umu. Ovo je rekao ovo za pola čašice, za vas da mu fala. Seoski momci. Ne! Miloš? Gradske cure. Gradske cure, to je I to. Ide sada na našem radiju. Uživajte. Mijenjaš dušu boju, ko se napuštate sve. Spavaj, gromado moja, dok film ide. Miloše? Ne spavaj mala moja dok muzika svira. Pogodio si, ja mislim da je trijezan, on ne bi pogodio ovo. Ja mislim da je on trijezan, da ne bi pogodio. Dobio je... Ne, ispravka. Ne spavaj mala moja muzika dok svira. Izvergla ga je, ali ja kao nikom ne da mira. Pošteni saigrač, ja ću... Mama, ele... Jesam li ja to na devetici? A, voliš da dudlaš, voliš? Pih. Kaktus Srbije. Čova? Ružo rumena. Nije. Miloše? Lipa naša. Znaš da je Pjanka mu ovo smiješno? Što je kontra kaktus uopšte? Gledaj u svijetu botanike. Ja rekao u svjetlo. U svijetu flore. Flore iz Vinksa, je? Zgodna je, ali ne gledaj u nju. Ne gledaj u nju. Kaktus Srbije. A znači, posle emisije te čekaju batine. Budi siguran, od ubojice. Kaktus Srbije. Katastrofa ponašanja. Čekaj. Ne smijem izaći sad. A da njemu nije možda isteklo vrijeme, a? Isteklo je vrijeme, Milošu je isteklo vrijeme, čova. Cvijeće slavonsko. Gledaj, sušta suprotnost Hrvatskoj. Srbiji. Sad sam rekao, jebi ga, ja sam, dobro. Pa tehnički Slavonija je... Ali dobro, ovo je baš... I onda ovamo gledajte... Samo probajte da nagađate cvjetove što vam je suprotno od kaktusa. Kaktus je cvijet. Miloš? Visivava Hrvatska. Nije. Narcis hrvatski. Nije. Znači nije bitka možda. Kaktus, razumiješ? To je kontra bitka i nešto drugo. Rekao sam da je u flori. U flori je. Aha. Idete cik-cak cvijeće. Hajde cik-cak. Ajde. Ruža. To je to! To je to! Ruža Hrvatska! Budalo, ne znaš, ovo je jednostavno. Ovo je katastrofa. 10-8 dobio je Miloš prvu ikada vazda kontra emisiju. Ajmo jedan aplauz publiko! Ajmo publiko! Ajmo! To je to! To je to! A meni nije dobro. Ja koji sam prvo cvijet koji sam pomislio bio Visibaba. Kako je tebi život mračan? Nisam ni rekao, a Visibaba je lijepa, ljubičanstvena je. Ja sam rekao ruža, ali sam Ne interesuje me gubitniča. Molim vas, Izvolite, ajde, pobjedniče, uzmite tog ušatog drugara i proslavite vašu prvu pobjedu u prvom ikada kvizu, izdanju kviza, Vazda kontra, dok Čova će se morati kazniti najljućim sosem na svijetu, bomb. Puno hvala, počastovan sam što sam učestvovao u ovoj emisiji. Sada volim da gledam svog drugara kako pati u da bombu. Sao ćeš da pričaš? Ne, kad budeš pobjedio,
Ajde sada, hoćeš nešto da ti dam u 100? Ja bih da izdržim i da spratim ovu emisiju. Hoćeš nešto da ti dam u 100? Simbolički, kako sam izgubio od Prljavog kazališta pevajući njihovu pjesmu koja se na prstu ćeš, jao što si lud. koja se zove Uzaludan trud. Tamburaši. Bolje da nisi progovarao. A za oblak mi se mjesec skrio, sakrio mi